Ubugenzi dufitanye ni ukuba dukora igikorwa kimwe. Rero iyo umuntu mukuru Banezerwa ngaha, bakaba bariko banezerwa bitandukanye. Abasitari baje gushigikira abasami ngaha. Kula, kunywa, kula, kunywa, kucheza ndombolo ya solo. Ndombolo uno musi ni hatari, uno tunaanza kutamba ndombolo ya solo. So that's good now. So let's do something good now. Tuna furaha jamani, tuna furaha. Oh bro, teleka kwanza Spice. Ni Buja Today TV, bakunzi ba filime ndundi n'abakunzi ba entertainment muri rusange, ndabaramukije mwere mwese, mwiriwe, mwaramuse, bwakeye, bivana naho uherereye. Ndakwibutsa ukore subscribe na notification ukaba utarabikora kuri za amakuru ari update. Nkuko mubibona, turi kuri Ave Marie. Nibaza ko ari urukurikirane rw'ibiganiro nagenda akora. Uyu munsi rero twishikiye kuri terrain, ahantu hagira habere lancement ya filme Umwikomo hamwe na anniversaire y'umwaka umugwi Rukundo TV Burundi umaze uri gukora, bakina comedy nziza, filme, series bitandukanye. Tugatiba amakuru atandukanye, mubone ko lancement ipanze, mubone uko umunsi mukuru wo guhimbaza umwaka wagenze. Kare twaberetse aho bariko bitegura, bategura ifungurwa. Uyu munsi rero twashize mu kibanza lancement igira iberemo. Byose mubandanye mubikurikirana. Muri kumwe na Simon Pro Band Camera, turi kumwe na Nyama. Nababwiye yuko ndi mu kibanza cy'ahantu haza kubera lancement. Sami. Yap, man, mumeze neza? Umeze Ni sawa. neza, Buja Today TV. Ya, tumeze neza. We, thanks sana so much. Dufise umunezero kuko ni umunsi wacu wo kuvuka, tumebatizwa cyo maana we. Sami, twari kumwe mu kanya muriko mutegura ifungurwa, ariko uyu munsi nibaza yuko tuje muri reception. Yapo, aha niho muri reception. Ego, aha niho tuza kuransa filme Umwikomo ku mugaragaro. So turabakunda cyane umwaka muzima. Reka ndabaramutse abafanzi bacu, umwaka muzima turi kumwe, umwaka muzima mudukurikirana, umwaka muzima mugira j'aime, umwaka muzima mugira commentaire, umwaka muzima mugira subscribe. Mu by'ukuri turabakunda cyane, vraiment respect cyane. Umwaka ni munini, ego, umwaka ni munini cyane. Sami, nyuma y'umwaka mukora, mugeze ku babone bangaye muri Rukundo TV? Tugeze ku babone bashika 30,000 na views 2,500,000. Mu by'ukuri respect cyane. Umwaka umwe, 2 millions 500 avec 30,000 views, no kuvuga sigaye 70,000 subscribe kugira turonke indi silver ya kabiri. Murabizi turafise silver ya mbere, ubu naho tugomba turonke silver namba mbiri. Ego. Amafaranga nayo nangana? Eh? Amafaranga nayo yinjiye? Amafaranga nakabahanga. So ahubwo nagomba nshimire cyane umuntu bita Auguste Munezero, aho uri hose muri Texas, Imana igwezagire cyane. So abatamuzi, niwe manager wacu, niwe yatugire kino kintu ngamuraza kubona: kula, kunywa, kula, kunywa, kucheza ndombolo ya solo. Ndombolo uno musi ni hatari, uno tunaanza kutamba ndombolo ya solo. So that's good now. So let's do something good now. Tuna furaha jamani, tuna furaha. Oh bro, teleka kwanza Spice. Yes, ni urubanza rwa Rukundo TV Burundi, aho bariko bitegurira lancement ya filime Umwikomo. Bariko bayitegura, yabaye hanyene niho rikibera, ni kuri Neva Bar, Neva Vista Hotel, niho lancement yashoboye kubera. Akaba ari ibintu bimeze neza cyane, akaba ari baraberewe, basa neza, kumwe na Chiza Comedian. Chiza, twari wenda twakubonye turiko dutegura, bariko bitegura hariya, ariko abakinyi musanzwe mukorana barashitse, tugira twinjiraho lancement iza kubera. Ciza, ni gute muza kunezerwa, kuko twabonye muriko mwitegura ifungurwa, ibyo byo kunywa byose, nibaza ko ari sawa? Twabiteguye gose, mugabo sinzi ukuntu tuza kunezerwa vraiment, kuko umunezero tuza kuwumenya ne tuza kuvyiyumvamwo. Yani inkoko mu kubika iravyiyumvamwo. Rero kubera inkoko mu kubika ivyiyumvamwo, turagiye hariya, nibakubitamwo umuziki nkavyiyumvamwo, ndatamba nanje nkatike. Ego ma. Yego. Ikintu wobwira boss wa Rukundo TV Burundi yashoboye kubakora anniversaire? Ah, boss wa Rukundo TV. Navuze nde? Burundi TV. Oh, no, nihenze, ni Rukundo TV Burundi. Okay, uvuze ngo ikintu nomubwira yo, Imana irushirizeho kumuhezagira. Bosi, uhezagirwa n'Imana, ugira aho bawubahwe, ugire n'imbwa izo zirabirinda mu rupangu kila kitu. Kandi abantu babonye ko Ciza yaberewe n'ibintu vyera ngaho, mugonge like. Eh? Bagonge like hano. Ngo mumugonge ingumi, bandugu, ingumi muyishireyo. Ah bro, uriko urankamera ku maguru mani. Yambaye ivyera, ari nk'umumarayika. Nyama wa nyama, kameramani uko fresh. Abakunzi ba Buja Today TV, turabana tuganira n'abakinyi b'amareresi, abakinyi ba Rukundo TV Burundi, bashoboye kunezerwa ngaha, bakaba bariko banezerwa bitandukanye. Abasitari baje gushigikira basami ngaha. Abere, ni sawa? Ni salamu. Gute waje gushigikira Rukundo TV Burundi? Ihangane we nawe kubera uko ufise. Ni gute wiyumviye kuja gushigikira Rukundo TV Burundi? Navyumvire ko nyene tusanzwe dukora bimwe ari gushigikirana, yego. Ciza akajambo bwira Abere ndi wako bayumviye gushika muri iki kibanza kubashigikira. Ya Abeli yama yadushigikiye vraiment, na telefone ya mbere natanguye gukoresha ni Abeli yayinguriye. Abere ndi wayo, nubwo bugenzi mufitanye na Rukundo TV Burundi, ubuheze bari baje muri lancement yawe, n'uyu munsi waje mu yabo. Ubugenzi dufitanye ni ukuba dukora igikorwa kimwe. Rero iyo umuntu mukora igikorwa kimwe muteza guhuza. Buryo iyo duhuje nibyo bizotuma ibikorwa dukora bigera kure. Dufise urunani, nta kabuza filime n'undi itagera kure. Rero aba n'abagenzi, ndabashigikira nabo bakadushigikira, turashigikirana. None Abere ndi wayo, ntubona ko abakinyi b'amareresi bashigikirana ku kuntu baba bazinanye, hagushigikirana kuko bahuriye kuri filime ndundi? Gukora filime imwe ni ikintu kigoye, kuko filime irazi kwiruhisha. Kugira uvuge ko ufata abantu ukabashira hamwe mukore filime imwe vyo kugora, ivyo biraruhisha, ndabizi ko usanga vyo kugora, ariko Na Rukundo TV kuko azoba yamenye. Gushigikirana, reka tubanze dushigikirane uku, ibindi bizoza. Ntiharagera, nihagira naho ngira tuzobigera, ariko Ndagukatisha byose. gushigikirana ngo dukore ikintu kimwe, je ndumva umengo ico kintu kiragoye. Kandi nubwo nta munsi n'umwe wokora filime gusange wayikoranye n'abakinyi ba filime bose bo mu Burundi, iyo filime ntiyobaho. Yego, turabandanya tuha amakuru, aho turi muri lancement ya filime Umwikomo na anniversaire ya Club Rukundo TV Burundi. Tubonye undi muntu w'umuhumure muri filime ndundi, Mutama Bandelas. Reka nawe tuganire tubwire icyamugejeje ngaha. Bandelas, ni sawa? Je ndakomeye kandi meze neza. Bandelas wamubonye n'utwanwa twera, ubwo bwanwa nubwo wakoze canke nyene n'ubuhumure usanzwe ufise? Muri rusangi undavye ingene imeze nubwo buhumure, ehe hari ico mutari bwabona. Wamubonye n'umusaza. Mutama Semibira, ego. Bandelas, gute waje gushigikira timu Rukundo TV Burundi muri launch ya filime bafise Umwikomo, banahimbaza anniversaire y'umwaka bamaze bariko barakora? Bo kwanza ndi umwe mu bakinyi b'amafilme ndundi. Maze kuba umwe mu bakinyi b'amafilme ndundi, dutegerezwa gushigikirana. Dushigikiranye niho vyiza cane gusumba gutukana, gusumba kuba ati naka abajya ntibashoboye. Je nagenda kubwira ikintu kimwe: Rukundo TV irashoboye, kuko iyo bidashoboye ntitwari kuzanga ngo tuje kuyishigikira. Oya, ni ukuri kw'Imana, ndakurahiye ngo. Hari uwundi musore turi kumwe nawe, asanzwe akina mu Inyishu Media. Yes, Inyishu Media. Akajambo kamwe kuri Rukundo TV Burundi kuri anniversaire yabo, no kuri launch ya film Umwikomo. Ya, ijambo rimwe gusa novuga ni ko haje kandi mbo dusanzwe dukurikirana ibikorwa byabo, kuko nabo nyine baradukurikirana nkuko natwe turakora. Donc turi muri Indundi Cinema, bisigura ko tuteza gushigikirana. Kureba ko bw'ibyo nico cyatumye duva aho twari turi mbyo twari turimo, tukavuga ati tugende gushigikira bene wacu bashize hanze isinema Umwikomo, kandi muri anniversaire yabo nitwereka kubashigikira. Nizere ko tuza kuganira nyuma y'ibirori, mutubwire ko ibirori vyagenze. Nta kibazo na kimwe, tuza turi ngaha. Sasa gusa tugane Mutama Banderas, ni Banderas ye Banderes? Ni Mutama Banderas, kandi umpamagaye Banderas gusa ndashavura wallahi, ariko udashize ko Mutama Banderas. Badashyize ko Mutama biba atari byo, kubera urabona ko afise n'ikibuga cy'indege. Hanyuma n'agahungu ukabaje Mutama Banderas kaza kiruka aka muri. Mutama Banderas. Beza. Twarakubonye uri kukina, nimwe yakina gwana, cienda mubona peti, ni sawa? Yego. Uyu ni papa wawe? Yego. Gute ushaka gukina filime ngano? Nuko nyene. Wifuza gushikaye muri filime? Jewe. Kubera ndabonye batamba neza, nanjye nikavuga yitsishiramo. Wifuza kuba nk'umukinyi wuhe muri filime? Wifuza kuba nkande muri filime? Ishubuji. Nizere yuko uzotera imbere ukaba nka Komando, eh? Yego.